Hai rimchakso sakantikon, ia angni gitalgipa channel ong·ja, gitchamgipa channel ong·amo. Indakemingde, da·alde na·songna anga video tarina on·tisa somairang late ong·aha. Indakenchim ong·oba na·songna anga da·alde somaiko man·aha, na·songna anga tariatenga. Na·song da·alde na·songna anga guti tariatjawa, kali na·song ending kal·bo. Ending na·songna anga house bon·atjawa, kali ending mangmang na·song choose ka·e kal·bomo. Mingbriniko anga minggittamde na·songna choose ka·atgen. Una gita minggni ba mingsade na·songna anga an·tang personal jemang re·baachim uamangna anga tariatgen, minggni ba mingsamo. Ianiko anga na·songna choose ka·emingna on·atgen, select ka·emingmo. Minggni ba mingsa kal·nagiparangna ne, personal re·bagiparangna. Indakemingna da·o na·song niangbo, anga na·songna house on·atjawa, house ending dake on·atjawa, kali endingan kal·bo na·song. Kali endingan kal·aibo ne na·song ne, ianiko endingan kal·aibo, house kal·na gita nangjawamo. House kal·na gita nangjawa. Na·song badiako mingsa ending man·a ne. Na·song maiako na·song house man·a, ua baksa na·song iako ending done kal·na gita man·gen. Indakeming da·o skanggipa ong·e na·songna mesokatgen. Personal re·baengon angni number-ko sabarang man·kujaenga, indiba anga on·atgen na·songnamo, number-ko on·atgen, indakemingna da·o on·atgen, indiba anga da·o na·songna iako ending on·atchenggenmo. Ending on·atgen. 5-ni value doan 0 ong·jokmo, da·ode iano 5-ni value 0 ong·jok, da·ode iano na·songna iako on·gen. Dingtang number mo, 1 aro iano 6 donga ne, 1 aro 6 donga. Da·ode iako na·song ending kal·bo ne, kali ending kal·bo, house kal·na gita nangjawa, kali ending kal·e nina gita man·gen mo. Angni hisapo ending aro ga·akia, na·songba ending kal·bo. Indakeming da·ode minggittam na·songna ianiko anga choose ka·atna skangbana, mijal salo saksa manderangna advance ka·achimo. Sakgni sakgittamrang gapanga, advance ka·gipande ningmana uarang success ong·a, ningmana anga saksana anga double 1 on·jaemingna, biara ending-de kal·chaija, indakemingna ending kal·janigimin kal·achimo, indakemingna gutide success ong·ja, da·ode na·songna mesokanggen, angni poisa return ka·gipa gimikko anga mesokatgen, return ka·aia angade, success ong·ja ong·ode mo, indiba success ong·ora bang·batanbana, angna after payment ka·janigiminsa anga advance-ba ra·enga ne, advance-ba ra·enga, after payment gamjanigiminsa anga advance-ba ra·enga, unigiminsa anga advance ra·engamo. Uandake da·o gita angni advance ra·emingna, success ong·ja angni watplatan na·songna nambatba ong·aia, angnade best ong·en kalamo. Unigimin success ong·ani ja·mano, reply teply donggiparangkode, donggijagiparangkode angade advance ra·eamo skanggipa ong·e. Na·song da·o nikanggen, angni WhatsApp number-chi angbo. Ia enmo. Ia an, ia enmo, ia an. Mijal anga bina on·achim iakomo. Ia success ong·ja, indiba nibo ia, bina anga return ka·plataia. Ia na·song chat-rangko nikenggen. Dongjakemosa da·o rahatana anga, de da·o watatpilna ine agata anga. Indakeming nang·ni tangkako second watatbo inemo, second watatbo inemingna, indakeming da·o ia enmo. Changsa 3000 dake watatna man·janigimin, changsa 2000, changsa 1000 dake anga bina watata changgni dakemo. Iandake watata, indakeming na·song da·o niangbo, ianiko na·songna minggittam ending on·chia hit ong·kale kal·na gita na·song choose ka·atgen, mingsako na·song normal ong·e kal·bomo. Da·o niangbojok. Ianoniko na·song kal·batna nanggipade on·chia hit ong·e kal·bo, ia 5-ko na·song on·chia hit ka·bo. Ending mo, ending hit ka·bo, indakemingde ia minggniko ne, 1 aro 6-koba ending-o hit ong·kale on·tisa kal·e nina gita man·gen ne, na·song ne. Ia minggittamkomo. Ia minggittamko na·song choose ka·gen. Jemangan mingsa minggni dake personal kal·na skenga na·song re·babo. Anga na·songna on·atgenmo. Indakemingna ian angni WhatsApp number ong·gen. Jemangan man·kuja uarang ra·bo, man·giparang donaibojokmo. 9863702800. Indakeming anga mingsa uiatna skenga, jemangan angko comment ka·engachim ong·gija dakemo. Angade ong·gija dake comment ka·bo, ong·gija dake reply ka·a ne, ripengrang ne. Jemangan angko saeming reply ka·a, angko saeming comment ka·a, angade uandakgipa kattachin reply ka·skaiamo. Uandakgipa kattachin reply ka·aia. Angade kema dongja. Mo, jemangan angko ong·gija dake saeming comment ka·a, bini pagipani mobile-chiba angade YouTube kulija. Bini tangkachiba angade ia channel-ko kulijamo. Unigimin maina kenna. Ong·gija anga togi cheng·anosamo, mingsa katta iaba. Unigimin jemangan ong·gija comment ka·a angade reply ka·aigen. WhatsApp-oba chat ka·ataibo, ong·gija dake angade WhatsApp-oba reply ka·aigen. Na·song namnika gita comment ka·ataibo, anga reply ka·chakaigen. Reply ka·na neng·jamo. Indakeming angade kusin uiatea, jemangande ong·gija dake comment ka·na skenga na·song ka·ataibo. Screen chakpilgijaba ka·ataibo. Mobile chakpilgijaba ka·ataibo, angade reply ka·chakaigen. Attam gimikona kingking, walona kingkingmo. Indakemingde iasan ong·aigen, jemangan namgija dake comment ka·a, angade namgija dake reply ka·aigen. Na·songni kusisan na·song ka·atna sikode comment-ba ka·pepatataimo. Ikosan agataimo, jemangan name ka·enga, uko name reply ka·chaka. Jemangan namgija reply ka·enga, uko namgija reply ka·chaka ne, ripengrang. Na·song ang comment ka·arangkoba check ka·e nibo, angade namgija comment ka·bode namgija bade atchikaia ne. Bade bade ka·atchikaia. Na·songni comment ka·gipana bade bade ka·aia angade. Oe. Iasamo. De, iasan ong·aigen da·alni video-de, na·simang sakantikon mitela, jemangan name ka·na sika na·song name ka·bo. Haida anga na·songna salde success ong·atna gita man·ja BBN mo. Angaba mandesa na·song gita kal·e cha·gipasa, unigimin angaba salde ong·atna gita man·jamo. Na·songna anga mijanina agatenga, da·ororode bria dongja, contact number, contact ka·arang dongja, ineming na·songna agatenga. Anga contact ka·ode skal skal gita na·songna anga aganaiachimo. Unigimin da·orode anga contact number-ba, contact ka·aba dongjaenga, briaba dongjaenga, unigimin anga an·tangni ID-ko on·enga, success ong·ataba man·jaenga. Basakba success ong·a, basakba success ong·jamo. Na·song personal ka·giparang ma·sia. Ia jan na·songna anga 2 aro 7-ko booking on·a ne, booking on·a. Baita sal ka·enga na·song check ka·e nibo angni booking number, booking house aro ending on·gipako check ka·e nibo ne. Booking house aro ending on·gipako check ka·e nibo. Aro personal angni booking ong·gipaba mija mangmangba October ja, December jasana ka·gipaba 11 donga ne ripengrang ne, 11 donga, uakoba uaba mijalan success ong·aha ne. Mijalan success ong·a. 11 booking ka·gipamo. Baitaba sakrang anga permanent ka·giparangna on·ata, indiba permanent ka·gijagiparangna on·ja ne. Permanent ka·giparangde man·ani somaio tangka watatjongba, chimongemingba watatkua ne. Chimongba watatkua, unigiminsa anga uarangna dakgiparangde niatchikanigiminsa anga uarangnade watataiamo. Permanent ka·giparangde on·ataia anga. Jegita man·a bisong suale cha·a. Unigiminsa anga bisongnade, jeko anga booking man·engachim ukoba bisongnade watsamsoe dona, indakemingna mija changsa 7 house, 7 ending on·gipa anga bisongna watsamsona gita man·ja, indakemingna salsade anga watsamsoatna, bisongnabamo ukobamo, indakemingna watsamsona guala, indakemingna urade bang·batan man·nikja, indakemingna anga salsagipade bisong man·engen, kal·giparangdemo, indiba kal·gijagipade man·ja ukoba, indakemingna mijal December-nikode anga sakgnima sakgittamna watsoata, bisong permanent kal·giparangnamo. Indakemingde iasan ong·aigen da·alni video-de, minggipin katta dongja, bang·bela ong·ade bang·roro ong·aia mo, video-ko matchotatna, na·simang sakantikon mitela.